Эһэлээх бөрө иирсээннэрэ Эһэ кулгааҕар мүөт минньигэс үһү диэн кэпсээн тиийбит. Ону истээт эһэ мүөт булан сиэри тыаны кэрийэ испит. Ол иһэн сур бөрөнү көрсө түспүт. Сур бөрө эһэттэн ыйыппыт: «Убайым эһэкээн, бу ханна бардын?» «Мүөт минньигэс дэһэллэр ээ, ону булан амсайдарбын диэн ойууру кэрийэ сылдьабын». «Минньигэстэн миигин матарыма, Көстөрө буоллар эмиэ тоҕо матардахпыный, хата барыахха, баҕар булуохпут Мүөт булан сиэри иккиэ буола баран испиттэр. Арай ол истэхтэринэ үөһээ мүөттээх ыҥырыалар саҥалара дыыгынаан иһиллибит. Чуор муҥутаан ону эһэ иннинэ бөрө истибит. «Тохтоо эрэ, ханна эрэ чугас мүөттээх ыҥырыалар бааллар ээ, бадаҕа» бөрө доҕорун эһэни тохтоппут. «Иһиллиэх, ханна саҥарсаллар эбитий?» Иккиэн иһиллээн хороһон олорбуттар. Үөһээ тиит көҥдөйүгэр тигээйи уйата баар эбит, онно тигээйилэр дыыгынаһаллар. «Истэҕин дуо, ити муҥур төбөлөөх маска саҥарсаллар дии» диэн сур бөрө эһэҕэ ыйа-ыйа кэпсиир. «Мин тахсан көрүүм эрэ» эһэ кумалааннаах муҥур төбөлөөх маска ыттан барар. Ол тахсан көрбүтэ тиит көҥдөйүгэр туох эрэ боруоран турар эбит. Эһэ ону кыҥастаһа-кыҥастаһа одуулаһа турдаҕына, бөрө алларааттан ыйытар: «Убайкаам, мүөт көстөр дуо?» «Быһыыта баар». «Төһө улаханый?» «Эн төбөн саҕа борооххой төгүрүк баар дии». «Мүөт буолуо, ыла оҕус!» бөрө тиэтэтэр. Эһэ мас көҥдөйүгэр илин баппаҕайын батары анньар да тигээйилэр уйаларын тоҕо тардан ылар. Тигээйилэр мас көҥдөйүттэн уйаларын иһиттэн ыһыллан тахсаллар да, эһэ сирэйин-хараҕын сытыы иннэлэринэн тигэн, кутаа уотунан куталлар. Эһэ ыарыытыттан ыксаан, тугу эрэ сиир курдук өрө бахсырыйа-бахсырыйа туох да бокуойа суох икки илин атаҕынан сапсына сатыыр. Бөрө ону көрөн кып-кыһыл тылын туора түһэрэн баран тиити тула сүүрэ сылдьан «Миигин матарыма, бэйэҥ соҕотоҕун эрэ сиэн эрэҕин!» Ол тарбачыһа сырыттаҕына эһэ мүччү туттан үөһэттэн сууллан түһэр. Ол түһэригэр бөрөнү илин баппаҕайынан кэтэххэ биэрэр. «Айыкка! Соҕотоҕун мин булбут мүөппүн сиэн баран, аны бэйэбин кырбыырым хаалбыт дии!» диэт бөрө доҕорун эһэ борбуйугар ардай аһыытынан түһэр. «Бу туох буоллун, тохтоо!» Эһэ доҕоруҥ бөрөнү буойа сатыыр да хата бөрө истиэх эрэ быһыыта суоҕа. «Мүөппүн уоран сиэн бараҥҥын» дии-дии эһэни тырыта тыытан барар. «Мүөт суох, тигээйи уйата эбит, тохтоо!» диэн эһэ өйдөтө сатыыр да хата бөрө истибэт. Эһэ онтон ыксаан биир титириги булгу тардан ылар уонна бөрөнү курбуулаабытынан барар. Дьэ онтон ыла бөрөлөөх эһэ өлөр өстөөхтүү буолбуттара үһү.